Faatalofa i le mamalu tele o si o tatou atunuu, lenei foi ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso, le tautua ma le auaunaga, ia, o taulogologo o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala o le nofoaga i Petesa e pei ona saunoa ai le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, o i lea o lo o faaoloataua mai ai ia le toatele lea na mafua ai ona vevesi le tulaga i lotoifale o itumalo. Ua wagiga i luga o upega tafailagi ia le tulaga e pei ona i ai le fonotaga amata a le afioaga o Lufilufi lea na latou saunoa ai nisi o tulatoa o le afioaga e faatatau le saunoaga a le Afioga i le Minisita, le Afioga Moefaauouo Julius Tafunai, lea e faapea a oo ina faataoto upu a le atunuu, O Tuilaepa, o le Taitai o le Itu Agai, o lona atalii faaleaganuu. O se tulaga na sa'i ai nisi foi o matai o lo o latou lagolagoina ia lea Vaega Faaupufai, lea na mafua ai ona latou taloina ia se fonotaga ia a le afioaga ma faaalia ai foi lo latou finagalo. Peitai ane, e le o lea le tulaga e pei ona taoto i ai le tofa ma le faautautaga i le gata o le itumalo e faapea foi le afioaga. O lea ua molimauina, ia, e pei ona taua e se tasi o tatou paaga faamoemoeina, le tuuina atu lea o le faasalaga i nisi o tamalii o le afioaga e mafua mai ona o ni lafoga sa la ua faia ua tuumamaina ai, ia, le Afioga i le Minisita o le tofi foi lea o le itumalo. O matai e toatolu ua faapena ona i ai ia le faasalaga ma le fuelafo o le afioaga e aofia ai Feesago Lopi, Tupai Leausa Take Naseri, o ia lea lea sa avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Soifua Maloloina a o tulai mai Tuilaepa Sailele i le tofiga Palemia, le foi e faalua ona tauva i le faiga palota a Fagaloa peitai ane na malolo e le i manuia. Faapea foi se tasi o matai e suafa ia Mano Tavita. O i latou nei, o lea ua aafia i le faasalaga e mafua mai lo latou tetee i le tulaga e pei ona i ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o ia foi o le faipule o le itumalo. Na maua le avanoa e saunoa ai le Afioga i le Alii Palemia e faapupula ma faamalamalama le tulaga lea e pei ona i ai foi le latou foi feiloaiga ma le afioaga i lona ofisa. O se auiliiliga lenei. E faaoloataua tagata. Lea na tupu nei i le fono lea na fai i Petesa. Ia. A, lea e tau fuafua atu foi nei le mataupu ma Faasaleleaga 2 latou ia. Faalogologo ua oo foi i itumalo, ia lea foi na oo i tua i Lufilufi. Ia. Ia. La ua te Na ona malamalama o Lufilufi, tietie i le masina. A la ua fai. Ia, la e foi ua ou faalogo atu, ia, e faapena. E o latou tagata ia e faafailele atu i Petesa, e o e faaauau le saveu o le filemu ma faasese mafaufau o tagata i polokalame a le Malo la e fai atu. Ae ua matua liolio ai i ina le tulaga loto eleelea i le faigamalo. Moi lava. Ioe, a o le agaga lava ia Tapuala ma le matau i le mataupu, se lea ua see le tatou vaa. Ia. Ua leai se isi mea. O ai, tulou lava Tapuala, o ai se itumalo na te le talia le faamoemoe? O ai? Moi. E leai se itumalo latou te le talia le faamoemoe. Peitai, o lea la ua omai nei e keke'i, ona o le manatu e faaosooso atu i i. Ua uma ona fai lau upu, e le sau Tuilaepa Sailele ma le HRPP e fai se manuia o le tou itumalo. Mo. O i le Kapeneta ma au le Taitai o le Malo e faia mea lelei mo itumalo. Ma o le tali faaiu lea. Ioe. Ia, ua uma ona omai afio mai le afioaga o le matua ia Lufilufi. Matou feiloai. Ou faamalulu foi lea i ai. Ia lea ua te i ua sau ou vaai atu ua tou faatoese. O le a le mea o le a tou faatoese? E sagatonu le saunoaga a Moefaauo. Ua lalau tulou lava, ua lalau le vaivai o Lufilufi. Ia. Ia lea ua te i au faatoese ia. I le itumalo. Ioe. Ona o le a? I le aualii ia na taamimilo i totonu, fai le sauniga e faatautau le Minisita ae tiai le mea sa tau. O ai le Minisita? O le sui filifilia o le itumalo. O le matai Lufilufi. Ioe. O le a se faafofoga a Lufilufi? Ae, ae tautala se isi. Tulou lava, aemaise lava o vae o le tootoo o Lufilufi. Ia, mo. A tatou o e faataoto upu a Atua. A lea ua, ua uela lau le vaivai ma le faavalevalea o le Minisita. Ia, faafetai le tofa aua lea na oo mai ai i Lufilufi. A ou fai atu, afai tou te le puipui la outou tama, o au foi o le Atua. Moi lava. Afai o lena o le a fola o tatou fala. Pe a faapea o lena te i ua fesiligia po o ai au. Moi lava. Ioe, o au. Ae silafia, e le tau fai atu te i ua faapea ua ou faaviivii. Ia. A o au le isi tootoo o le faleatua. Ua mau le atunuu. Ua tele le fofoga taumafa e pei ona molimauina i le faaiuga o le vaiaso i le motu tele i Salafai i le tele o fua faaeleeleaga a le aufaifaatoaga o lea na faatauina i le motu tele i Salafai. E faapena foi i Tumua nei e pei ona molimauina i le maketi i Fugalei le faatomulia ma le tele o le meamata. O le tulaga lea o lea ua aapa mai ai ma taulamua ai e le Malo tauala mai le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, o le lauina lea o le talo ma tuuina atu i le fale teuoloa i Atele mo le faamamaina ma le tapenaina e auina atu i maketi i atunuu i fafo. O se tulaga lelei lea ua tali ai le tulaga o le gapatia ma le tautiga o le aufaifaatoaga e ala i le galueaiina e le gata o tatou laufanua ae faapea foi le tulaga aua le fofoga taumafa o lo tatou nuu. I le taimi lava e tasi i le faaiuga o le vaiaso a o faatino le galuega a le Ofisa po o le Matagaluega o Faatoaga i le motu tele i Salafai lea foi na molimauina le auai ai o le Afioga i le Taitai o le atunuu o le lauina lea ma le faatauina lea o talo mo le faamoemoe e auina atu i atunuu mamao e faapea foi le tulaga o le foi sa faatino i le faaiuga o le vaiaso i le maketi i Fugalei e pei ona molimauina ai foi le Afioga i le Minisita Fuimaono Maiava Tito Asafo ma le Pulega faapea le aufaigaluega le aufaifaatoaga lea na latou lauina le talo mo Atele mo le faamoemoega i le 2 i le 3 container po o pusa oloa e auina atu ai le maketi i atunuu mamao. I nisi o tatou tala, o le vaiaso fou o lea la a tino mai ai le tulaga e pei ona folafola e le Taitai o le atunuu, o le auina mai lea o fomai mai atunuu mamao e galulue i lo tatou falemai tele i Motootua e fesoasoani i le tulaga manaomia ma le utiuti o le aufaigaluega, aemaise o le tomai lea e ala i le faatinoga o nisi o vaega i le gata o taotoga ae faapea foi le tali atu lea i nisi o manaoga i totonu o le Matagaluega. O se faatalatalanoaga ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina, le Afioga ia Vaaoao Salumalo Alofipo ma le alaata o le 2AP lea na saunoa ai le Afioga Vaaoao i lea tulaga. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ona fai suesuega a saienitisi foi e ona le eleele ma e fau ane ai le falemai. Ma o lo o i ai la le, i le va o le outpatient ma le tatou emergency, o la la ua uma na, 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 na test, ia ma ua aumai foi i le Kapeneta ia le tulaga la ua gafataulimaina ona fau ia se tatou potu e mafai ona fau uma ai ia tatou falemai e le gata o le fatu, faapea foi le kanesa, ia faatasi ai foi ma faata faapitoa. Ia, o ia foi la ituaiga fausaga e matua mafiafia pe ia 1.5 mita le lautele o le mafiafia o le poloka ina ia aua ne i alu i fafo ia le fanaina o rays ma mea uma faapena, ina ia taunuu mai loa amata loa ona fai ia tulaga suesue po o gafea tonu e amata mai ai pe tatou te o i le kanesa pe tatou te o i le fatu, ia po o le a le mea ave. Ua tapena e le Malo vaega uma, e le gata o fomai auina mai fesoasoani i le utiuti o le aufaigaluega, ae faapea foi le tulaga o masini, o le aumaia ma le faatauina lea o masini, ina ia mafai ai lava ona faatino taotoga i totonu lava o le tatou atunuu, aemaise le falemai tele i Motootua. Ua uma ona faaalu e le Malo le $5 miliona e aumai ai masini e fesoasoani foi i taotoga ia. Ia ma o la foi ua faa, ou te iloa pei e le o toe tele ni masini o totoe le faatauina mai, ina ia mafai ona lava tapena ai le faatotogaina o le faiga paaga. E le gata la e aumai fomai, e i ai ma masini ia, ina ia mafai ona au ia le malosi o masini ia e o faatasi ma fuafuaga. O i latou o lo o ua i ai nei i le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, o ni tamalii e fou atu i lea foi Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo. Peitai ane, o lea ua faailoa po ua saunoa le Taitai o le atunuu o ia foi o le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, o se tasi o sui faavae o lea foi Vaega Faaupufai, a o i ai i totonu o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, sa iloga foi ia ana galuega sa faatino ai. O se vililiga lenei o lenei tala. Ia na le fia a solo mai le isi aualii lea. Ia la a la e aai ulu na ou totoa. Ia, la i Petesa. Ioe! Ulu uma la i luma uma ma mea la ua aku sapi ai. Momoe moega na ou tapena, umu kuka ma fale. Decoration la i ila i Petesa. A nei uma le polokalame o tu ua tuu i lalo ulu. O le faapea o ulu totoe au. E fiu, tapuala, pou fua mea uma la i tai. Malie. Ioe, te ulu ane atu le taimi ua ou alu atu ai, ua manaenae uma, leai ni tiles ma lepe. Ia, ou te le fai atu faapea o le a. Ia, maoi lava. Ae ua ou manatu, leaga o lea e tau aumai lava le upu lea, e leai se mea na ou faia. Ia. Tapuala, o au o le tupulaga lona fa o le faigamalo. O ia, tupulaga muamua. E le i ai ni ona gafa o le taimi lenei i le faaauauga o le mea. Ia, mo. Na o nafa soosoo, ma nafa le au, ma nafa suli tamafai, ma suli pai suafa. E le o ni gafa suli moni ma suli faavae. Mea la lea, faaeteete le Ma le tatou tala mulimuli, o le faaiuga o le vaiaso lea na tatala aloaia ai se tasi o fesoasoani tele na tauala mai le Malo o Isaraelu i le latou faipaaga ma le Malo o Samoa, lea na latou faatupe ai le aumaia lea ma le faatauina ma le aumaia lea o nisi o masini ua faaigoaina o le Home Biogas e fesoasoani lea i lo tatou atunuu ma manaoga aemaise lava i le Matagaluega o le Siosiomaga, Punaoa ma Faleoloa Faalenatura. O le Afioga i le Minisita o lea foi Matagaluega, le Susuga i le Igoamatua ia Ale Vena Ale, o lea na saunoa e faafetaia ia le Malo o Isaraelu i le tuuina mai o lona tauave fesoasoani mai ai e tusa ai ma lea foai taua. Le Afioga foi i le Minisita, le Afioga i le ia Ale Vena Ale na fai ma sui foi o le Malo e na te talia aloaia lea foai taua. O le tasi lea vaega e pei ona saunoa ai ia le Taitai o le atunuu, o le saili lea o paaga i atunuu i fafo e galulue aemaise foi o faalapotopotoga e galulue soosootauau ma vavalalata ma le Malo o Samoa e tauala mai i faamanuiaga mo le manuia e le gata o tagata lautele o le atunuu ae fesoasoani tele foi i manaoga moomia eseese i totonu o lo tatou atunuu. Ua taualuga le tatou tala lelei i le amataga o lenei vaiaso, tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.